ja jätkub ikkagi siis 23. aprill 2023 ja see on siis esimene päev ja kolmas osa. And in here is continued is 23rd April 2023 and it's third part. И, продолжается все-таки этот 23 апрель 2023 год. И этот уже третья часть, этот первый день. И мы где-то там, это в северном Латвии, не особо далеко. Мы все время более-менее, да, это оказывается недалеко от эстонской границы. And we are not still is not very far from Estonian border. Estonia in the right side and the more Latvia and in the south side. Ja siin tuleb koerakene, kes on ise nii toss, selline tuleb ka minu peale auku. И здесь будет собачка лает на меня, который такой, что уже такое, ну. Ну, вроде так для виду ходит, так полает на меня. Ma ikka üritan kogu aeg vaadata nagu vasakule paremale ikkagi neid kohti ja neid asju siin. Et millega me siis tegemist on, proovin ikkagi veel ka kaardi vaadata, et kas ma ikkagi sõidan õieti. Sellepärast, et mulle tundus see, et kaardi järgi, mis seal tee pealt vaadates, et siit ongi tegelikult ta nagu argneb nagu see Nauksne või mis ta seal on, see Nauksküla. Et tal on võimalik kahel pool sisse sõita. No, ma sõidangi nüüd siit vasakult poolt. Et on ka võimalik nagu siis seda siin tulebki Ruja jõgi tuleb, et on võimalus ka teiselt poolt sõita. Aga oleks saanud muidugi ka nii, aga ometigi mul oli mõte nagu või noh, millegi pärast oli mul plaan nii viisi pandud. See oli muidugi mul talvel pandud, see plaan paika, aga ma ei mäleta miks. Et või noh, tähendab noh, nii viisi peast enam ei mäleta. Nii, aga siin on juba tuule krõbina järgi päris hästi kuulda, et juba tuulda. And here was two ways to go to the Naukse, on the left side to the river or to the right side. Or how do you explain it? It's in the middle of the village or the Porog is a river and we are like in the north bank, but if I'm going to the left side, I must be in the south bank of south side of river bank. Maybe it's we can say, no bank is river bank. It's maybe it's maybe it's not that. No, maybe. Итак, да, если я налево поворачивал, я другой сторон этот разделяет, этот вроде как этот речка здесь этот. И этот речка пойдет и до Руена, и вот имя этого Руя. Вообще-то не знаю, как... Now it's ending in here. It's, no, is it in here? It's asphalt. It's a good to ride on the asphalt, of course. Yes, it's enjoying. And now it's starting the administrative Porog or village border in here. Ja siin algab siis kohe selle Nauksne või Nauksen või Nausküla administratiivpiiri, siis nad siin aatsad saab graniitsa jätama tereveni siis ilipassioon. Naukseni, eesti keeles ka Nausküla, on küla, Liel Fiems, Lätis Valmiera piirkonnas, Naukseni vallahalduskeskus. Külas on keskkool, postkontor, kultuurimaja, raamatukogu ja inimese muuseum. Seal asuvad Naukseni ja Naukseno viduskola bussipeatus. Naukseni on tekkinud endise Naukseni mõisa, Nauksen, keskuse juurde. Kuni teise maailmasõjani asus küla põhjaservas Nausküla raudteejaam,
Aastail 2009-2021 kuulus küla Naukseni piirkonda, olles selle halduskeskus. Naukseni mõisa hoonete kompleks, kus on kaitse all häärber, park, ait ja kellatorn juustukoda ning Naukseni linnamägi on muinsusmälestistena riikliku kaitse all. Külas on mälestusmärk teises maailmasõjas hukkunud valla elanikele. Looduskaitse all on Naukseni mänd ümber mõõduga 3,33 meetrit. Naukseni vabaõhuleva tamm ümber mõõduga 4,1 meetrit. Naur ja lehised ümber mõõtudega 4,33 meetrit ja 4,16 meetrit. Euroopa lehised ümber mõõtudega 3,22 meetrit ja 3,66 meetrit. Männid ümber mõõtudega 2,56 meetrit, 2,59 meetrit, 2,61 meetrit, 2,65 meetrit, 2,66 meetrit, 2,67 meetrit, 2,7 meetrit, 2,81 meetrit, 2,9 meetrit, 3,2 meetrit, 3,08 meetrit, 3,15 meetrit, 3,22 meetrit ja 3 meetrit. Künnapuu kõrgusega 32 ja ümber mõõduga 4,15 meetrit. Pärn kõrgusega 29 ja ümber mõõduga 5,28 meetrit. Kaks mändi ümber mõõtudega 2,5 meetrit. Kaks mändi ümber mõõduga 2,6 meetrit. Ja haab ümber mõõduga 3,65 meetrit. 2016. aastal oli külas 869 elanikku, 2020. aastal 656, 2022. aastal 630 hinga. Jah, need olid võetud Wikipedia andmete puude kohta ja tundub tõesti, et siin on äärmiselt mingi Lätimaal üldse üle paisutatud või kuidagi mingites muudes kohtades ka mingite kohutavalt suurt ümbermõõtudega puud. And in here this was Wikipedia data and it's talk about that this it's very big trees in here and before it's two was data about it's big trees and big size and it's very strange that is Latvia like in Queen's record land about the big trees. Ja oleks võinud varem vasakule ära jõuda selle tolmu eest ära. I don't know why I'm not hurried and turned to the left and is if it turned to the early left it's can't I was be not in the dust cloud. Я не знаю почему я не поворачивал, что я там кукол там такое и быстрее поворачивал сюда и я не попал этот огромный там пыльный этот облако такое. Ja siin ma toetan jala selle posti selle serva peale, et mitte ratta pealt maha tulla ja siis otsin välja oma mäletan rätiku. Et siis sellega pühkida. And then here I'm cleaning again a lens. Is this ja annas soole, et vidal, što ja jehal tuda, et kide ta tapora, svetilnika, ja tuda tam takkoe võšennest eest, ja tuda astanavilse, štube nogu tam pastavit, i počistil etat lensi apet, štube da, etat põlni sdelal takkoe efekt, etat. Этот специальный опять этот купил перед этой поездкой новые эти фиберы или как этот микрочастичные фиберные или я не знаю, но они реально почистят. Но когда они уже станется постарше, уже немножко так их не надо, нельзя помыть. Потом они не умеют так хорошо почистить. А просто надо новый купить. Я уже попробовал этот. Такой тонкий чистящий эффект. Тонкий чистящий эффект вроде потеряется. Nii, ja siin on ka mingisugused hooned asjad, siin oli mingisugune küük oli või jällegi mingi, ma ei mäleta, mis siin oli enam. Pagan võtaks, ma ei hakka seda vaatama ka enam. Kus juures siin
It's very interesting factory in here, it was something. Yes, it was an old period. It's from Charistic period was piled it in here is something. Nii, siin paremad kätt siin maja all, või siin paremad kätt ma leidsin Google Street View näitas, et siin on mingi veini valmistamise selline tehas ja selline asi. Vot see sama, kui ma vaatan praegu. Ja mul oli ise meeles, et ma sinna lähen. Ja üle tee oli, ma mäletan ka, et oli see igasuguste märtsiküüditatute ja juuniküüditatute mälestuskivi. Ma silmanurgast ma seda kivi. Silmanurgast ma seda kivi pärast märkan, aga no siin on juba see Ruja jõgi on juba tunduvalt suurem juba selline. Päris äge. Nii. Ja sealt on näha läbi puude veel paremalt poolt, on head nad lehes ei ole, on näha, et seal pool on meil mõis. Aga punkt on mul pandud sinna vasakud kätt ja kuidagi sinna poe ette. And in here is my waypoint is on left side front of local shop, its name is Topi. And I'm not seeing the shop. And I'm thinking that maybe in here is a square, a small square, maybe it's my waypoint, but no. Now I understand it. It's I need to turn more. And now to the right side. And we heard sound of Latvian cars. Ja siin kuuleme hästi Läti autode hääli. And in here I understand, if I see a shop, yes I understand that is my waypoint, I'm always but to the front of a nearby to a shop. And no, maybe I want to go to a shop and buy some ice cream or something. But now I not want to nothing in here and I'm going to a shop. Да, у меня все-таки довольно много точки поставлено там перед магазином, на всякий случай, может быть, хочу просто останавливаться, магазин ходить, мороженое и что-то еще, ерунду какую-то купить. Но там сейчас этот направо, но я знал, что здесь этот имение, и я еду туда. И вот этот полукруглая башня, этот сырная башня, вот такое, там что-то там сыром занято с этим. Ну, так называется этот. Ja siis me kuulsime siis järelikult see huvitav torn, mis see siin vasakud kätte on, see ongi siis juustu torn. And in here, if I'm heard of Estonian, ta on teinud Estonian language. Nauskula ehk Naukseni mõis. Saksa keeles Nauksen. Varamsvarsen Brunn. Läti keeles Naukšenu mõisja. Oli Rüütlimõis Liivimaal Volmari kreisis Lõunaruhja kihelkonnas. Praeguse haldusjaotuse järgi asub see Lätis Valmiera piirkonnas Naukšeni vallas Naukšenis. 1843. aastal ehitatud mõisa peahoone on ampiirstiilis. Arhitekt oli Paul Kampe. Säilinud on ka arvukalt kõrvalhooneid. Peahoone ümber on Ruhja jõe kallastel 50 hektari suurune metsapark, mille ehteks on kalmistule viiv Lääne-Pärna allee. Pargi rajamist alustati 17. sajandil. Praegu on mõisas muuseum, mõisakompleks, park, peahoone, ait, juustutorn on kultuurimälestistena riikliku kaitse all. Pienenstammi andmetel oli mõisa suurus 1816. aastal 20 ja üks kaldkriips kaks adramaad. Sellel allus 584 mees ja 753 naisinge. Aastal 1641 oli mõisa suurus 17 ja üks kaldkriips neli adramaad. Aastal 1688 aga 20 ja üks kaldkriips kaks adramaad. Aastal 1734 oli adramaid 18 ja üks kaldkriips neli. Aastal 1757 aga 20 ja üks kaldkriips 42. Aastal 1823 oli mõisa suurus 20 ja 12 kaldkriips 20 adramaad.
Aastal 1832 oli mõisa ladramaid 20 ja 19 / 20. Aastal 1881 aga 10 ja 26 / 80. Lisaks allus mõisale 25 ja 73 / 80 adramaad mõisatele kuuluvate talude valduses. Võõrandamise ajal oli mõisa suuruseks 3670 hektarit. 1920. aastal mõis võõrandati. Nõukogude ajal tegutses seal kutsekeskkool, mis suleti 1997. aastal. Seejärel oli mõisas muuseum. Praegu asub seal sotsiaalkasvatusasutus Naukšeni. And he knew right side it's maybe it's must be the cheese tower. I think that made in the cheese was in here as one production of this manor. It's a manor in here was, and in here just is talking about the history. I think that in here that we see in the front Muisa, it's the old. Imenium. I think that is an old shop was in here or something, maybe. And now in the left side I'm seal otse ees oli Google näitas vanasti, et on veinipood. And front on here is Google shows that is a vine market or local vine vine masters shop or something. И впереди Google Maps показывал, что эти где-то двери, что здесь был магазин вино самодельный. Ну, не знаю, как это такое, но... Но видно, что все вроде заброшено такое. Ну да, написано тоже, что вино. And in here is written, yes, it's wine. Вино. And it's all empty and it's not working. Ja nüüd vasakud kätt on siis ka veel, paistab seal kivi natukene sealt üle serva, mis on siis nii küüditatud te kivi. And the left side is a monument stone. It's from a deportation in 1941 and 1949 and 1491 years. И здесь на левом стороне вот такой камень. И там этот памятный камень, кого депортировали, выслали. Как раз еще неделю перед войной еще посылали Сибирь целые поезда. И в 1949 году, когда как раз из маленьких мест, из деревенских народов, которые люди не хотели поступать, это агрогулаг или колхозы, и их все этот сделали, списки сделали и всех тоже выслали. И у нас Эстония и Латвия, они все один день, но Литве тоже, это такое огромное такое, начиналась эта система работать. Вроде так, если так смотреть, у нас довольно много общей истории такого с Латвией такое. And in here we see that was a historical monument about the deportation, what was happening in 1941 and 1949. And same says in Estonian and Latvia is a very same history. No, you know, war periods and the World War and the wars of Livonian wars, in the Middle Age wars, and we have the same culture, maybe the German culture and the other language what the people are speaking, and educational language, of course, in Estonian and in Latvia was Russian. What's Russian? It's a German language. I'm saying that the Russian about that because it's I heard that Russian track. How do you explain? In Estonia, all that Russian or Soviet techniques is a very rare, and in here it's
same tracks was in my where I was in Soviet armies, and I was very surprised in here to see that Soviet tracks in here. In Estonia you're not seeing how do you explain, you're not seeing Soviet techniques. И да, я перепутал, хотел говорить, что этот немецкий язык здесь, этот культурный язык, как и у нас в Эстонии, и люди говорили и на немецком языке, а говорил, посмотрел этот машину и говорил Russian. Ну поэтому, что в Эстонии уже вот с удивлением смотришь вот такие вещи, что советская техника, у нас уже не встречаешь этот. А Латвия все удивляет с этим таком. Что вот так. Nii, ja kui ma nüüd mõtlen, et siin mööda seda jõe äärpidi, siis et tõesti sinna Ruhjani niiviisi välja sõita, mis siis viga, et niiviisi selline tasandik ja et mingid erilisi selliseid mägesid ja asju ei ole siin vist ja. Ja ega ja ei tulnud ka ja siin ongi ta selline ikkagi selline suhteline selline lauskmaan. Kuigi ju pinnakõrgused olid, kui me näiteks Omulis olime ja siis natukene Ruhjast pärast läheme põhja poole, siis seal jällegi kõik kerkib. No jah, kõik oleneb selles, kus kohas see jõgi on ja niiviisi. Nii, ja just oligi see asi, see veinipood oli niiviisi, et ma vaatasin Google selle pilte, vaatasin, mis oli igavene uhke selline pood ja ja ise ma mõtlesin, et huvitav, mis veinisordid siin olla võivad. Et mis veinid ja millest nad siin teevad, tähendame niiviisi. Et täitsa selline intrigeeriv oli ja see oli ka nagu üks selline sõidu mõtetes. Sinna on mul nagu see mõte pandud, et, või selline punkt pandud ka, et lähen vaatan. Ja ise mõtlesin, et kui ma leian mingisuguse hea, mingisuguse... Noh, ma lootsin, et äkki teevad mingid punasõstra või tikri või noh, karusmari, eks ole, ja mingid sellised veine või midagi niisugust. Et ma oleks ostnud kaasa. Muidugi ma ei oleks seda lõpmatuseni siin kaasa vedanud, eks ma oleks selle õhtul kindlasti pintslisse pannud, eks ole. Aga põhimõtteliselt ma oleks ikka, või noh, üldse, et mul oli ikkagi plaanis, ikkagi kindel plaan, üks kõik, mis ta siin ka ei maksaks, ütleme nii. Et ma oleks selle ära ostnud, selle pärast, et ma ühel päeval ju sattun sinna siidritalusse ka ja sealt ma ostsin alkoholi vaba siidri väikese pudeli ja see oli juba 3 eurot, võt niiviisi, et 0,30 vist oli, mitte 0,5, ma mõtlen. Võibolla võis olla 0,5, peab vaatama seda asja, peab üle vaatama. Aga jah, 0,5 vast võis ikkagi olla. Aga igal juhul see 0,5 selline see siider juba alkoholivaba maksis juba 3 eurot. Nii et noh jah. Ja, aga ma poleks muidugi väga imestanudki, kui näiteks siin oleks ka mingi poole liitri. See veini oleks näiteks 3 euroga kätte saanud. Nii, kui rääkida nüüd siin... ma räägin ka mõnes mõnes keeles. And I'm here, I'm just a Jessen wine shop. It was for interesting for me. I'm thinking at for what way, from Fred way doing in here as a wine. Is it something strawberries or apples and other local berries what in here is growing? And yes, I'm like that wine, Venus wines. I'm not like that's how it's the same, it's I'm like that's vein. Of course I know that is not a real wine, but it's still, and I'm like light sweet wines, and yes, and I'm really was interesting to show what in here and what production and and I really want to buy something from here. I'm not carrying with all that the travel, that wine.
Maybe in the evenings, maybe little by little I was be drinking that, but we see that is closed. And I don't know how long it's closed. I think that maybe it's only from the last year, because we see that the front of the shop is not growing very much. It's not growing very much grass, or maybe it's opening only in autumn period, maybe, I don't know. Again, it's maybe it's opening only that, I don't know, or it's, is it working, I don't know. I'm absolutely not idea. Но вот здесь этот винный магазин был, и вот как раз я действительно думал, я люблю, я думал, что, но не, ну, я вот смотрел по картинкам, и непонятно было, из чего сделать. Может быть, да, из местных этих смородин, яблоки и этот, всяких этих, что угодно сделают, но из местных, ну, конечно, не из какого-то свекла они сделают. Или этот, как этот красная свекла такой, или сахарная, да нет, из этого не сделают. Но все равно думал, что закуплю здесь, сколько бы он ни стоил, и вечером потихоньку бы, я не был бы, не начинал бы тоской собать, таскать этот все этот, и потихоньку бы вечером бы выпил этот все. Но, как мы видали, никак. Ну, может быть такое, что видно, что вроде как трава, ну, не очень много. Немножко росла, может быть, в прошлом году еще работал. А может быть, он работает только сезон. Может быть, только этот осенью работает, что когда все этот урожай есть, и чего вино сделать. Вроде они же действительно, может быть, у них это все закончено, и просто нечего продать. Просто такое... заказы такие большие, и потребность за такое и такое большое, я не знаю. И вот так и не купил. Но пойду немножко назад или вперед. Вот это тот самый парень, кто у меня привез этот латышский Валка, и сзади меня такой большой магазинный комплекс общий, называется Валк. Ну, как по старым немецким. И там есть продуктовый магазин такой большой, называется Мейко. И мы встречались с этим парнем, у одного другого парня были за бутыльник, было день рождения было. И мы как раз вроде как 25 мая как раз встречались и говорили. И что он говорил мне? Он говорил, что потом, когда я уехал с велосипедом из этого с парковки, он пошел туда в магазин, и он говорит дальше, что они с женой любят такое пачка, ну как тетрапакет, таком пакете такого вино, ну двухлитровые такие, ну конечно они дешевые или какой-то там немножко, может быть, тоже полусладкий, я не знаю даже вот какое он точно он имел в виду. И он говорит, что у нас в Эстонии он стоит где угодно, ну, 12 евро. И он пошел туда, этот магазин, гулял там тоже, и вдруг, бац, он увидит, что-то 5,99 стоит этот двухлитровый этот. И этот не какой-то там не... этот, ну, опять заброска там. И it's again left side is all is abundant. Ja vasakul on jällegi näha, et kõik on maha jäetud. I vdruk pats on viidid, i tam 5,99, što ta takoja. Ha! No, i ja spraševala, a skolka te kupil takta? On kaori, što tolka dve pakete ili etava kupil. Я такой спрашивал, а интересовался, а чего так мало так-то, если он так дешево, так вроде так уже бесплатно раздают почти что по эстонским меркам. Он говорит, а больше там просто не было. И он говорит, что не ходил там найти там какого-то продавцу там или что-то там, что, а есть ли еще вино или какое-то там. И он купил этот две двухлитровых пачек.
И теперь он говорит, что если надо этот вино купить, легче, даже дешевле сюда и старту ехать, латышкой в Алку, что-то еще купить, да он знает, чего еще купить надо. И дешевле ехать сюда, например, это хотя бы уже за этот вино. Но там этот еще у нас этот специалкогольный магазин есть. Но этот мы тоже еще увидим. Предпоследний день, по-моему. Нет. Да, предпоследний день, да, точно. Нет, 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 нет. Этот майские поездки, предпоследний день. Я этот опять этот Валка буду и там этот магазин. Я еще ночеваю в эстонском стороне Валка. Я ночеваю, а вечером сделаю маленький там поездок там внутрь этот Валка сделаю. Ну, вроде такое прохладно было, я долго оттемнеть начинала тоже, вот в чем дело было. Nii, ja siis oli see koht, kus ma alustasin seda sõitu, oli see Meego pood. Seal taga oli teelt Valkaga Meego pood ja mul tuttav ütles, et nad armastavad mingist etrapakkides naisega mingit seda veini. Ja siis ütles niiviisi, et me rääkisime 25. mail ühe teise minu selle tuttava, selle hea tuttava ja sõbra sünnipäev oli ja ütles, et pagan võtaks, et seal maksas see 5,99. Ma küsisin, et mitu pakki siis ostsid seda 2 liitrist. Ta ütles, et ostis ainult 2 tükki. Ma küsisin, miks 2? Ta ütles, et lihtsalt rohkem ei olnud, aga ütles, et ta ei tahtnud minna müüjaid ja neid asju tülitama. No, et niisugune asi. Nii, aga siin algab siis nüüd ruhja või ruhjena. Ja siit tuleb jällegi audio file and in here is again nüüd audio. Mis tisnas sina, et saab et informaatsia pa ruhja. Ruhja, läti keeles ruhjena. Saksa keeles rujen on linn Põhja-Lätis Valmiera piirkonnas. Ruhja on Läti kõige põhjapoolsem linn. See asub Ruhja jõe ääres. Linnas kasvab 2 looduskaitsealust põlispuud. Ruhja pärn ümber mõõduga 4,1 meetrit ja Ruhja mõisa haab ümber mõõduga 5,89 meetrit. Ruhja ordulinnuse varemed on riikliku kaitse all. Samuti on kaitse all Ruhja kirik ja selle piirdemüür. Mälestusmärk Ruhja vabastamisele. Mälestusmärk C.S. Arthurs Alberingsile. Janis Kuinši mälestussammas Madonna Orans ja kunstnik A. Alksnise elupaika aadressil Rigasi Ela 11A. Kohaliku kaitse all on Ruhja linnavalitsuse maja aadressil Raina Jela 3 ja elamu, endine haigla, aadressil Valdemara Jela 26. Ruhja linna tänapäevases piirides asus Liivi ordu Ruhja ordulinnus. Liivi sõja eel sai sellest üürikeseks ajaks Ruhja komtuurkonna keskus. Ruhja oli Riia kubermangu ja Volmari kreisi ruijena, ehk Ruhja kihelkonna keskus, Lätimaal. Pärisorjuse likvideerimisel kujunes asula aleviks. Aastal 1800 hakkas Ruhjat läbima Tallinna, Pärnu, Riia postimaantee uus trass. Seal oli ka hobupostijaam. Asulat läbis varem kitsarööpmeline Valga, Ruhja, Pärnu raudtee, raudtee ümber ehitamisel laiarööpmeliseks, Tallinna, Pärnu, Mõisaküla, Riia liin, viidi Ruhja raudteejaam linnast tunduvalt eemale. Ruhjani liiklesid reisirongid 1990. aastate keskpaigani. Amortiseerunud raudtee likvideeriti 2005. aastal. Linnaõigused sai aastal 1920. 1949 kuni 1959 oli Ruhja rajooni keskus. 2009. aastani kuulus linn Valmiera rajooni. Aastatel 2009 kuni 2021 oli see Ruhja piirkonna keskus. 1125. aastast pärinevad ajaloolised kroonikad räägivad puidust Liivi lossist Metsepolest, mis asub Ruja jõe paremal kaldal, umbes 3 kilomeetri kaugusel praegusest linna keskusest ja sellest, kuidas Saaremaalt sisse tungivad väed selle hävitasid. Piirkond allus pärast Püha Matteuse päeva lahingut Liivimaa mõõgavendadele. Puidust Liivimaa linnus asendati 1263. aastal Saksa ordu Burhard von Hornhauseni maameistri ehitatud lossiga. Lossi ümber rajati suur asula, mis sai nimeks Ruijena.
Ruijena loss valvas piiri Saksa ordu ja Riia peapiiskopkonna ülemvõimu vahel. Ja see on väga huvitava andmed teada, et kunagi on saarlased uskumatu on tunginud siia ja selle ära hävitanud. Et no mööda veel maad pidi ja tolle aja logistikaid ja teid ja soid ja asju arvestades, see oli tegelikult hirmus ettevõtmine, et ikka need saarlased olid ikka jubedad ja metsikud rahvad olid, et nad olid siis jah nagu sellised pool viikingid siis. And here I've heard from history about that 1186 it was happening that from Estonia is a Saaremaa, is it the island, is the biggest island. I'm come to that island in the June, you know, I'm being in maybe it's 15 days or 2 weeks I think that I'm being in Saaremaa. And from the and from aborigines from Saarema comes to here and killing them here and everything and in here was a castle where food and castle was and they all eliminating that and ruined that. It's very strange you heard. If I think that in the logistic that was in that period, no, of course, Saaremaa people, it depend, no, they was like in the same, like in Vikings. And Saaremaa people comes to a war with Vikings, what lives in Scandinavia. And yes, they mostly. And the Saaremaa Vikings and Estonians we go from here if it's hard to explain, it's Lord Oleg going to Byzantium to Constantinople and the Estonians Vikings and the lands war man going to. And we heard about that with church is under the protection and the wall what is over the church is too under the government protection. And I was not idea that inside is old castle of ruins. I'm not seeing, but I don't know. I was not idea that in here is inside the city have was a castle. I'm not knows that. И так этот оказывается церковь под охраной и этот как этот сад или не каменный вол, каменный ограда, это тоже этот под охраной. И здесь даже этот говорил, что нам эта женщина там. А теперь эта женщина Кюлли, это другой звуковой этот генератор. И что здесь тоже руины средневековых и так такого. Вот что я здесь показываю, что везде, вот Латвия, где мы еще иногда видим, что есть хоккейные плацы. Вот поэтому эти в школах там, и вот зимой у них и Латвия тоже, да, этот народный спорт, этот хоккей. Но не зря эти латыши выиграли это бронзовые медали. Это огромная работа, все-таки так сказать. And here was left side we see there's an ice hockey stadium. And yes, the World Cup, ice hockey World Cup, where Latvia gets bronze medals. World Cup. Ja siin nägime ka just hoki staadionit, tahtsin öelda seda, et me läheme veel kuskitel mingites kohtades, mist ma näen neid. Et jah, tundub, et tõesti, et Lätis on ikkagi väga levinud selline spordiala. Ja keegi mulle rääkis veel siis sellisest asjast, et ka tema üllatuseks on niivis, et keset suve tulevad mingisugused lapsed vastu ja on mingid uisud ja kuskil mingis väikses kohtades
ma nüüd uiskudest ma nüüd ei mäleta täpselt, aga igal juhul hokikepid on käes, et lapsed kuskil midagi teevad või vängivad pall. Ma ei tõesti ei tea seda. Nii. Ma muidugi vaatasin enne ka neid maju, vaatasin, mis seal paremal pool olid nende rõdudega. Huvitava veneaegsed majad on, aga sellise huvitava no sellise välimusega või disainiga. Näed, siin on isegi oma katlamaja ja siin on otsas olnud. Nii, paremad kätt on veel midagi päris vana sellist, et isegi tsaari ajast, ega ma imestaks, kui siin ka kunagi see raudteejaam võis olla. Ja jah, siin on jutt nüüd nendest kõikidest nendest raudteedest ja asjadest. Ütlen ausalt, et ma ei tulnud selle peale, et siin võisid raudteed olla. Ja nüüd on see mulle nagu täielik üllatus ja siis kui ma mõisa külasse jõuan, seal on nagu väikene selline üksik raudtevagun ja siis on seal, siin oleks nagu mootorata pood olnud kunagi vasakud kätt, aga see enam ei toimi. Ja siis seal oli ka kirjas või nagu seal selline skeem vist oli kirjas ja siis ma nagu üllatusega märkasin. Hiljem ma panengi mingid sellised pildid ka, ma otsisin välja või noh, kui sellised materjalid, mis on ka, kuidas moodi need raudteed ja kitsarööpalised raudteed olid, et ega mul ei olnud enne maimu. Ma teadsin küll, et mõisakülast oli muidugi raudtee ja läks, aga ma mõtlesin, et ta keeras kuhugi rohkem, igal juhul mitte, ma ei osanud arvata, et ta siin on või et läbi läinud, et niiviisi. Arvasin ne kuskilt rohkem mööda või kuidagi kaugemale või midagi niisugust. Nii, isenesest ma oleks pidanud muidu keerama ära paremale. Aga ma lihtsalt ei keeranud, vaatasin, et natukene sõidan veel lihtsalt edasi, aga ta väga suur ei ole, et siin kuhugi sõita. No tuule intensiivsust on lipu järgi näha, siin on the wind intensivity we see that the right side was a red flag. And yes, in here is a wind. И да, видали там большой красный флаг было, поэтому видно было, как все-таки большой ветер. Ну такое. Не так, что не прорывами, а он все время дует и дует и дует такое. Но сейчас он начинает вроде так полу сзади или полу бока начинать. Я начинаю ехать отсюда севера. Ну, северный сторон, немножко северо-запад. Ну, в общем-то, северный сторон. Опять историческую родину. На историческую родину начинаю ехать. И здесь я тоже смотрел эти дома, которые там впереди были. Вот интересно такое, по-другому все это, балконы и все такое хорошо сделано. Видно, что все они уже в советское время здесь они были. Вроде такое, такой уютненький. На правом стороне одном магазине там видно даже этот есть что там даже ремонт велосипедов что-то там даже есть. В одном месте видно там как что-то там я вычитал там быстро или там. Ну вот этот магазин и через этот руина реки пойдет этот. Самое хуже что да ничего ни хрена даже. Даже мне понятно нету, что же Эви или что же магазины, да ничего не понимаешь. Вот на правом стороне последний вот написано вот этот велосипед и там этот вроде запчасти и такое. Ни, а siin ma lähen sõidan ega lihtsalt natukene niisama edasi tagasi ja siis ma sain aru, et ahaa, siin on sild. Ja siis ma nägin ka, et siin on ka laululava. Ja võt siin me nägime mopeedautot, et sellest on ka oma, et selline jutt oleks. Ja siin ma nägin, et on laululava ja siis ma võtsingi pärast, et ooo, et siia saaks ilusti tulla nagu vaikselt, et istuda siin või noh, selles mõttes. Ja sellest laululavast oli seal juttu ka vist oli nii ja siin on jällegi see jõgi ja siis selline sild. Ma vaatasin seal pärast seda sillakaari, ise mõtlesin, et nuputasin ka neid asju seal, seda sillakonstruktsiooni. Et huvitav, et kas see on nagu vana, siis ütleme Eesti aegne, vabandus siis ütleme, et Läti aegne sild. Või on see siis, ütleme, et see on ikkagi siis Vene aegne sild siin. Et ma jäin ka nagu selle peale mõtlema.
ja noh, muidugi, et majad. Et ega siin ja keegi eriti nagu ei isegi, kui meie väike linnu vaadata, siis ega siin keegi midagi eriti ei renoveeri. Seal üks koht oli näha, kuidas üks mees pani seal, seitas seal mingit väravat või pani mingit neid tänava kive pani, ma ei mäleta enam midagi seal oli. Aga et ega jah, siin nagu, ütleme, et Eesti on natukene ikkagi grammi võrra nagu üld nagu sellisest välimusest tähemalt, ma ei tea, kas nüüd inimesed elavad hästi, aga välimuselt on need kohakesed meil natukene nagu näevad nagu paremat välja. Muidugi võibolla, no kuidas keegi arvab, aga no lihtsalt esialgne selline mulje on no, niivisi tekinud. Huvitav selline asi siin. Tegelikult mul oli juba niimise, mul oli juba kõht oli juba päris tühjaks oli läinud ja siis ma sõin siin midagi. No ja selline laulu välja. And in here we see again that singing and dance square and the stage in here. Sõida sama teed mööda edasi. In Latvian is name is Estradas. Što ta tam? I da, na to tõske, mida sa keed, et Estradas. Što ta Estradam na see vahetse? Onnas patru kuumus. Made a little bit stop. It's 53 kilometers. Now in here it shows. Iga ma mõtlesin kohe, et äkki võib siin kusagil elekter olla, et kuskilt äkki võiks saada. And then here I'm thinking that maybe here is electricity maybe. Aha. I'm see that is a camera and if we're watching up and you here is camera not seeing us. But maybe it's seeing. But then here I'm seeing maybe in electricity maybe I can charge a little if I'm eating in here is a charge a bicycle and eat and after that is a ride make a more speed in here. No. I think that maybe I'm how do you say make a same that which I'm riding maybe is 90 kilometers only and I'm using only one battery. I'm was in here is again that idea was. And yes, and in the end I'm riding very slowly because I'm really I'm economing battery. Is this a distinction that you have to use this most necessary did? Права да, да, есть или это такой шнур там или кант этот. Ну хорошо было бы такой этаж этот 20-25 минут. Тогда без вопросов. Я думал, что действительно попробую всего этот раз тоже экономить, ехать такое рекордное такое поездку сделать. Но потом я, конечно, так в конце этот, где уже этот почти дом отдыха, я там действительно медленно еду, чтобы экономить там. Ну вот я думал, что здесь электричество есть и попробую. И вот хорошо, вот в таком поселке такой петух. У нас нет. У нас запрещено. У нас в таком городского типа поселке или этот в городе такой держать их. Nii, ja huvitav, kas meil on, meil nagu alevikes on keelatud, kui selline alev on. Selline, ma mõtlen, mis on meil nagu alev selline linnatüüpi. Et meil nagu ei ole lubatud. Aga elektrit ei ole. Kahju küll. Muidugi jah, kui nüüd sellest veini jutust veel rääkida, siis tõesti tekib küsimus, et kuidas nad nii odavalt pagan võtaks seda veini saavad müüa. Sellises toidupoes on praktiliselt ju kahekordne hinna vahe.
ütleme, et võibolla alkoholil ei olegi isegi nii suurt vahet, kui ma käisin Superalko poes ja nägin, et Eesti lauaviina hind oli nendes alkopoodides oli 6,39, siis Maxima tavalises Maxima poes oli 6,49. Siis siin nagu küll nagu mingisugust vahet ei ole, eks ole. Ja Maximas oli isegi olid Ukraina viinad, mis maksid 5,99. No sellised neljakandilised jälle mingid need vilja või mingi pšenitsna või midagi niisugust. Ja oli näha sellised piklikud, sellised kandilised ja sellised pudelid olid. Ja siin ma vaatasin just seda silla kaare kuju, et huvitav, mis asi see võib olla. Kas on nõukogude aegne praegune kuju, sellepärast, et kindlasti sõja ajal, kui venelased ei jõudnud ära purustada teda, siis sakslased pidid ta kindlasti õhku laskma. Või on see sild ehitatud siis nii hästi vanadele jäänustele. Kuidagi see silla kaar on kuidagi nagu no nagu vanem, no nagu see Läti aegne nii öelda, et ei ole nagu selline nõukogudeliku sellise disainiga. Mine sa pagan võta kinni ja ma ei leidnud selle kohta andmeid, ma hiljem vaatasin, ise mõtlesin, et huvitav, kuidas see on, sest et 41. aastal ei jõudnud ju venelased midagi õhku lasta, sest nad taganesid ju nii kiiresti, noh kui 22. juuni algas sõda ja lätlased olid juba 7. juuli olid Valgaal, no ja Viljandis oli ju, mis oli see 8-9 juuli olid juba lahingud, no aga see on juba ja siis me nägime ka, et Vilande on siis läti keeles on Viljandi Iisdis me vidali tosev kordi tam estonski korot pašole, et ukasatil pakažu valde mõtlesin, või čital, što poinas, et Viljandi ala tõski, et Vilande et ta padrugom And can hear me thinking in what period from the breach is it? Vaatame. Oota, vaatame, siin näitab 53,3. Palju siin näitab? Siin näitab 53. No, aga enam vähem sama siis. Nii, väga hea. Ja sõita peaks meil olema siis midagi 35 veel või? 42. Aa, 42. Jah, võib-olla küll. And shows it 53 and is right it and 45 is need to move. No, we have a time. And me, I'm thinking, and what period from a breach I'm thinking, at. Is it rebuilded in the Soviet period or maybe it's an older period? It looks like like older and looks like center. Ikka läheb meelest ära, et kas kaamera sai sisse või ei saanud. And looks like a little like a Soviet style, not Soviet style, but if we're thinking that in 1941, the Soviet or that is a Red Army in that period can't exploded that breach because we very quickly was running from here and from Latvia was liberated very quickly Germans is liberated from communists and maybe it blow it up in 1944 when I think that is made it blowing Germans because we're going out from here maybe but I'm not sure ja võt, mida ei ole jälle arjunud nägema on sellised need punnvõrrid või säärevälistajad või võrrid ja nagu teada siis on, et lätlased on ju suured need võrrisõitjad neil on isegi omad võistlused on võrriklassides ja seda mootorit oli kohe huvitav kuulda arvestades seda, et Riias tehti neid mootoreid ma ei ole spetsialist ääle järgi ei ütle ära, kas see oli Hiina mootoriga säärevälistaja või mitte ma ei oska seda öelda nii viisi, ma väga kaua siin nagu ei olegi ja et aga hakkangi nüüd ära sõitma sõidan nagu mööda teist tänavat pidi mis meid siis nagu mõisaküla poole viib
et hakkan sealt poolt välja sõitma. Aga päris mõisa külasse ma kohe veel ei sõida. Kuskil pidid veel mingisugused kujud olema. Mingisugune plats mingite kujudega. Kark siin muia. Sõida sama teed mööda edasi. Nii, siin on ka siis arvatavasti vabaduse ausammas on siin. And in here is a liberty monument. And of course it's for liberty war. Yes, in the Estonians are liberated Latvia to Estonian troops comes to Riga, to the north side of Daugavpils River. And they liberated all that Latvia from Germans and from Soviet Russland. Very much old style houses, maybe it's in the war, it's not touching that if we see, but the all old houses in the central city. It means that is a war is not touching that city, I think that. И так очень много видно, что старые дома, даже в центральном городе такое, еще такое, что значит здесь, наверное, по их и 41-44 здесь вроде таких не было, что... Не, olen ära kaotanud 2 tulpa ja 54 kilometrit. And we lost the 2 sections and rided 54 kilometers. И 2 секция потеряли и ехали 54 километра. Ma olen unustanud siia subtiitrit panemata, ma ei viitsi enam tagantjärele panna ka. Aga olgu, siit on ilusti meelde jätta seda kohe. Nii, aga siis liigumegi vaikselt siis linnast välja ja vaatame siin maju. Siin on kõike segamini, siin 50, 60, 70 on siin kõike segamini. Sel kui ma siis Naugses vahepeal vaatasin, kui jutt oli ja vaatasin vasakule poole, siis seal oli ka ennem. Olid need tüüpelamud olid selle kolhoosi, sufoosi aegs, et need kõik olid täpselt ühte moodi sellega projektiga tehtud olid. Et just see, et seal oli ka sellised projektid olid. Ja siin ka vasakult kätt on, tundub, et on mitu maja vist ei, nad on väga sarnased on kuidagi kõik on. No siin see parempoolne maja on natukene teist moodi. Ja. No tänavad on küll korraliku asfaltiga siia pandud. Huvitav on see, et tõesti, et varem ka märganud, et päiksepoolne külg on küll katusel, aga ikka näed samal kasvab peale, et väga selline veide on näha. Jah, ja antennidega on ka võimalik ikkagi siis telekalaineid püüda, vähemalt antennid on siin olemas. Huvitav, kas see on vanast majast ringi ehitatud, see ehk selline rancho siin või on täiesti uus ehitatud. Ega need majad mõnegi suured ei ole, all on sellist kaks pisikest tuba, võibolla isega ainult üks pisikene tuba ja köökikene ja ongi kõik, aga me näeme isegi, et Husqvarna pood on siin. Tama et ida, et ta soba nii palšie, no sõdagi on nii svai, normaalne edagi. Ja nii otsim muga komnatu nii, no sõdagi, et see on svai joe, et ta koha. Siin on mingisugune asi või tööstus või autobaas või mingid asjad on, või ma isegi ei saa öelda, mis asi siin olnud võis olla. Lihtsalt sõidan välja ja proovin vaadata vasakule parema. I'm just seen riding out and trying to watch to the left and the right side. Oh, it's a beautiful house in the last ones. I don't know how much is renovated, but it was overpainted only. I don't know.
maybe it's inside this whole situation or bad, I don't know. Kahjuks ei näinud numbrit, ei saanud aru, et kus kohast on, kas Läti numbritega või Eesti numbritega ei näe ju. Selja taha ei näe ju. Nii, kui ma nüüd vist hästi mäletan, siis tuli natukene jupikene asfalt teed, aga see oli hästi selline aigu, selline, mitte haugu. No kuuleks nagu labidaga oleks nagu seda asfaltit siia patsutatud peale. Et selline väga selline jõnklik oli, et igal juhul mitte nagu teerulliga. Et lihtsalt, et noh, visatakse asfalt maha ja siis selle sama labidaga patsutatakse peale ja ongi kõik. Et ma pigem tuleb kuskil keskel sõita, et siin ei ole tihe liiklus. On näha ka, kuidas jalgratas nagu siis ka veel võngub ka ja kuidagi nagu niiviisi. Noh, nagu lainetab siin teema. 800 meetri järel suund vasakule. Nii, ja siit olegi vist paremale vist olekski siis Vilande. Aga ega meie siis keerame kruusa teede peale, siis siin pikka seda pidu ei ole. Ja siin ma absoluutselt ei mäletanud, ma tean seda asja, kui ühel momentil sõidan mööda kruusa teed ja vaatan ka oma seda kaarti, seda asja. Ja siis ütleb mulle, et ma pean kuhugi vasakule keerama. See on väga hästi aru, et auk on nii palju, et sellepärast ma ütlesin toho. Toho, I'm safe by that, with so much it's bad asfalt. И да, асфальт это здесь плохое. Такой как будто бы лопатой поставили сюда, кидали, потом пац-пац сделали еще лопатиком и все такое. И вот такие дырки они сделают, но как-то так и довольно надо смотреть все это куда. И видно, что даже камера, здесь видно, что как это волнами еду такое. Вниз, вверх, вниз, нерв, вниз, нерв, такое, такое. Isenest on jah, tegelikult, kui tal need fatbike'i, need paksud kummid alla, see ratas on tõesti väga selline pehme on. No, rõhk on seal muidugi väiksem, see vedrutab ja siis natukene need vedruamordid, uhke nimetus amort, vedruvedrud natukene aitavad kaasa, sadul on pehme, et on täitsa selline inemlik tunne. Nüüd kui teised kummid on all, ja seal on hoopis teine lugu. Et enam nii ei ole, et iga kivikest, millest üle sõidad, seda kõike nagu tunned kohe. Aga noh, sõidu omadused tunduvad, et natuke paremini. Nii, siin oli siis see tee, mis siis toob meid siis nagu kokku ja siis oli siin üks silt, mis oli Vilande väe. Valmeera teisele poole ja aga sinna poole ei vii kuhugi. 800 meetri järel suund vasakule. Aga see peabki olema siis ja Viljandi tee. И так этот дорога, это тот самый, который мы когда заехали сюда, это Руена, на правом стороне показывал, что Виланде или Вильянде, это эстонский Вильянде, этот, наверное, туда пойдет, но мы отсюда еще поворачиваем куда-то налево еще. Да, но мы не едем в Вильянде, мы едем немножко по-другому. Или тот самый этот... Потому что здесь скоро этот... Все-таки грунтовка скоро начинается. Это удовольствие, что здесь этот асфальт, этого недолго здесь. Я все это лыбу и легово. Зимбе варсти акказа кога и выкаги и зея пихта. Ни. Siin on veel mingi tööstus isegi, või garaasid või pagan see sellest ka aru saab. Midagi oleks nagu vahepeal nagu uuenenud siin sees, kui vaatad siin midagi, mingi toone või katus või kuidagi. Saasjale vaatad, et nagu midagi ei ole muutunud. See on vana maja siin muidugi paremat kätt. Jätad stari toomistis ka kõita pravliini ja navjärna, et on pravum stara nii. On tam ešte napisana, što internet, et jäst.
Midagi on siin veel sellest on nii. Täna on siis laupäev, veel on siis 3. juuni. Ja siis komplekteerisin. Ja mul oli juba tegelikult nagu siia algratas see, et kotid on juba komplekteeritud asjadest. Ja ikkagi vaatan ja vaatasin seda ilma teadata. Ja ise mõtlesin, et võtaks, no ei taha pikki pükse kaasa, võtad, no suvi on. Ja tahaks ikkagi lühikeste pükstega ikkagi sõita. Ja no mis jama see on, et eks ole. Ja siis hakkasin vaatama, et Dressi Blues ja et äkki siis, et mingi aeg, et hommikul või õhtul või. Siis mõtlesin, ka kuradil ei võta seda Dressi Bluesi kaasa. Nii, Viljandisse läheb vist ilus tee. Vaatame, ma ei näitagi, ma ei vaadanud, pagan võtaks. Aga meie keerame sellele halvale teele. Nii. Ja seal oli siis see pruun silt oli, aga kuna ma ei oska lugeda läti keeles, siis ma nagu nii sellest aru ei saa. Здесь подойдет к карничного такое указатель. Ну, это значит, что что-то там есть, как что-то интересное, по принципу, тоже. Но так как я не умею, это непонятно, что это такое. Написано там, что я не разбираю в этом. Я, наверное, карту смотрю, или такое что-то хочу удостовериться, что неужели... Я сюда должен уехать. Я даже не знал это тоже. Может быть. Tegelikult vist oli nii, et ma panin kiiruse piirangud, panin vist väiksemaks. Et väiksema kiirusega, et kokku ju mõttes, et sellepärast ma sõidan nagu tuule peale ka nagu rohkem vist. Et selline tagasihoidiks, selline edasi-edasi roomamine. Aga noh, aega on küll, mul ei ole kuulgi kiiret. Nii viisi. Я думаю, что этот я, этот, как этот ограничитель скорости, я, по-моему, даже меньше сделал. Потому что эта грунтовка здесь, можно ехать помедленнее, не потратить так много энергии здесь. И время у меня полно все-таки есть. Ja ikkagi jääb mul müstiliseks, et mis mul selles oli, selles esimene osa, kui see ärgama kindlus ennem seda, mis asi see oli, mis mul selle objektiivis niimoodi mustaks või selliseks tegi, et huvitav, kas seal mingi sulg oli sinna ette läinud või ma ei oska seletada. Sellepärast, et siin on praegu, pilt on ikkagi korralik, siin ei ole häda midagi. Et ma olen ikkagi ju selle lapikesega ka siin kogu aeg jahmerdanud. Sellest on kahju jää, et on nagu uduse osa sai. Nii, mingi huvitav uudis oli veel meil olemas siin midagi niisugust, mis mulle täna meelde jäi, aga mitte ei tule enam meelde jälle kõrtselt. Selle ratta, selle komplekteerimise asjadega, mõtlesin, et ma ei võta pagan, võtaks ikkagi pitsi pükse ja... Vihma see keep on küll ainult selline ülakeha, selline tuulepluus ka. Kus juures ma sõitsin tollega... kaas Lätimaal. Aga mitte sellepärast, et tuul või seda vihma hoida ja tuult, vaid sellepärast, et mida tuult hoida, sellepärast, et natukene soojem oleks. Ja ometigi all oli, eks ole kaks Dressi Bluesi veel. Ei, see teeb natuke liiga all. Peab sõita. Aga siis ma võtan natukene kiirust vähemaks siin, kui ma nii ütlesin. And yes, I made a speed a little slower in here. And cruise control made in little slower speed make. Да, здесь это круизный контроль я сделал тоже поменьше сделал. Здесь, наверное, или как-то я... Так, так, что там еще у нас было там? А, я еще по-эстонски не до конца не договорил. Ja panin neid asju kokku ja vaatan ikkagi siis juba 10 ja 2 nädala neid ilmateateid, kistmeteosid ja prognoos ja vaatan sinna Raplasse ja kõike seda. Ja järjekordselt oma ehmatusega näen, et 6. juunil tõuseb tugev loode ja lääne tuul. Sinna just ma sõidan. Ja see on niiviisi, et mingisugune 12 ja 11 meetrit sekundis. Pagan võtaks, kui ma täitsa mõtlesin, et huvide, mida pagan võtaks ma sellega peale hakkan.
ja veel muidugi selle dressipluusi asjus ma mõtlesin, et Raplas vast ikka mingi pood on, et kui tõesti õhtuti seal külm on, et ma ostan sealt selle dressipluusi ja sinna ma taga ei jäta. et võibolla lihtsalt, et õhtul kuskil väki linna vahel ringi jalutada ja niiviisi, et aga et temperatuurid on ikkagi mingisugune ainult 18, 19 jällegi pakuvad välja ja kui tuuled on ka, aga ja üks päev on ka siis nagu mingid vihmasid lubatakse, aga no need ei ole nagu väga suured vihmad ei ole, aga noh olgu ta kui ta ka ei ole, aga ta teeb su ikkagi läbi märjaks ja siis hakkab sul külm. Aga noh, eks tuleb siis seda vihmakeepi kaasas kanda ja siis seda vaadata. Ja ma vaatasin siis Marko Kaasiku nagu ka nagu vist oli kuni oktoobri, mida need ilmaennustused on teinud, siis tema ütleb, kui tema selle järgi on nagu kuu normatiivi järgi tuleb juunis, tuleb sademeid. Vähemalt see on tema nagu selline pikem selline prognoos. Aga noh, seda on ka niiviisi raske võtta muidugi, või ma ei tea, need on tegelikult ja need, mis need kõrgkihtides need atmosfääris liiguvad, need õhumassid, et tema nagu nende järgi teeb nagu sellised suured prognoosid teeb. Ma olen vahel vaadanud neid asju, aga või tõndab tema neid asju ja ta on täitsa nagu täppi läinud. Vot nüüd tekis selline asi, et huvitav, miks ma siia pöördun, ma pean enne naua ainult seisvad after füüsti Dimitrios turned to the left and I'm thinking so why to here I understand yes I need to go to the forward but why to here aha and here is a consciousness and in here I'm starting to think that yes ah maybe I'm remembered it maybe it's in here is maybe it's in some interesting place and I must do no and here I made a road plan to go to here and maybe it's a watch but I'm not understand what's in here I think that in here is something underground craters or no, I'm not understand I'm not remembered what I'm think but yeah no I think I remember that I think but I'm was not any idea what's having here ma usalt siis kui ma olen vaatanud enne ka mingit seda lätlaste seda farmi ja seda asja mis siin on siis ausalt öeldes kui peale vaadata siis on selline tunne et siin ei ela mitte lätlane mingisugust lätlasest põllumees ei ela siin vaid siin elaksid nagu mustlased ja venelased If I'm seeing that the Latvian farmers in here is the left side, I'm seeing the same picture in before too, in some places, and I'm thinking that it looks like it's not in here, it's like in no, not living in here, Estonian or Latvian. If you see that all that is all in around the, that all the metal and old techniques and what is all non-usable. It looks like it's in here lives and gypsies and Russians. It looks like that. And it's very strange. Ja is this what посмотрел вот это я уже раньше заметил где-то есть даже где-то есть и у него фермер какой-то у него все этот валяется выглядит как будто бы этот на ютубе смотрел видео там и, ну это советское время такое же было ну и теперь тоже такое же что все это вокруг дома валяется, будто бы не латыши не жили бы здесь, а какие-то цыгане или русские, или мести. Ну, такой выглядит такое, что этот латыш тоже такой, не особо так не убирает и не поставит на место, собирает всякого говно и старого металла такого. Ma hakkasin nüüd mõtlema paremale poole, nüüd mul on meeles küll, mul tegelikult oli meeles. Ma mõtlesin, et äkki on siin mingisugune linnamägi, et selline asi, et siin on äkki, teelt on see maja, mis ma ikka elas keegi seal, sügi kast oli seal töötav. Ma ise mõtlesin, et äkki on seal mingisugune väikene linnamägi selline, et mingi kõrgustikud on seal. Вообще-то я думал, что здесь может быть какой-то древний городище,
И туда можно пойти, видно, что какой-то немножко такой высотность. И да, отсюда надо туда поворачивать туда. Опять этот полукайц. И я не понимаю, что этот. Потом я не понимаю, что этот конь, кону или этот место, этот, как называется, а что это другое, это даже мне трудно объяснить. Какое-то время, ну как это объяснить, когда я дальше там буду, что... Потом здесь дома смотрел, что же место такое, точно такое, чего или почему он такой выглядит, и что там сейчас есть и такое. Оказывается, этот народ сюда праздновать хочет такое, ходит такое, сделали такое место себе и такое. И там мне непонятно, что здесь написано вообще. И что-то вижу, что такое горки, бугорки такие, непонятном таком форме такое. Этот я понимаю, что что-то здесь что-то есть. Но вообще-то я думал так, что это, ну, человеческие дела, тут какой-то карьеры были или что-то такое. Вообще-то я так думал. Вот там перед, и я еще немножко потом туда еду, и туда видно, что вроде карьера. Я поворачиваю обратно, я думаю, что действительно это человеческие такие ямки, тут это такое, что это, все это такое выкопано, или какие-то, может быть, древние карьеры были здесь. И здесь этот, просто так поэтому здесь это все это такое. Местопримечательно, что здесь какое-то древнее время здесь выкопали, наверное. Но ошибся. Alguses ma mõtlesin pinnavormide järgi, et siin on mingi kas on välja kaevatud, siin mingi vanal ajal, keskajal, mingi ehituse jaoks või midagi niisugust. Mulle tundus, et noh, et see kuidagi tundus nagu see kõik siin nagu inimtekkeline oleva. Et selline asi, et see ei ole nagu kuidagi nagu et siin ei ole nagu seda looduslikkust või kuidagi mulle, vähemalt mulle tundus niivisi. Noh, mingid selline asi, sest siin ma näen nagu noh, mingid astmed, eks ole, või nagu etapi kaupa või kuidagi nii. Ma mõtlesin tõesti, see on ikkagi mingisugune, et kas kisti mingid liiva või kruusa või kuidagi niivisi. Konikants on Läti ja Ida-Euroopa suurim trumlin, mis tekkis liustike sulamise tulemusena. Selle absoluutkõrgus on 92,6 meetrit, suhteline 35 meetrit, pikkus 9,6 kilomeetrit, laius 2,4 kilomeetrit. Koni kalnases saab suurel puidust kiigel kiikudes vaadelda sellele paigale omaseid ilmekaid loodus- ja kultuuriloolisi maastikke, samuti istuda tuulevankris, Tievinskulas, ja vaadata üle laia maastikku Purtnieki nõgu suunas. Koni mäele on rajatud väike Läänemere kujuline tiik, mille lähedusse on rajatud kivistunnetusrada. Huvitav on jälgida erinevaid kive, mis liustiku sulamise tulemusena toodi Skandinaaviast põhja ja paigutati väga olulistesse kohtadesse Läänemere tiigi äärde, sümboliseerides sellega, millised poolt kivi tuhuti. Selline eksponeerimine Läänemere maketiga on ainulaadne, ning praegune kivide tekkekohtades kokku pandud 50 kivist koosnev kogu annab võimaluse saada teadmisi, mida mujalt ei saa. Koni mäe tippu on loodud vabaõhulava, kus igal aastal toimuvad Koni mäe festival, ligopidustused ja muud kultuuriüritused. Legendaga pajatab, et kui Latsplesis, kalapuis, sulepuis ja olepuis, ehk siis meile tuntud Kalevipoeg, Sulevi poeg ja Olevi poeg. Pürst olegi mitmed sõjaretked lõpuks tagasi naasid Pütsansialt. Suur sõja ja rööv saab kaasas. Mitmed suured kirstud. Täis idamaiseid hõbesõlgi ja prosse. Sekka isegi kalliskive. Lisaks muuga ja adrarauda ja ilmatumal hulgal soolapütte. Aga just siis saabus pühamast püham liigu aeg,
ja Latsple siis nõudis, et sõjasõbrad tema juurde kostile ja pidusse jääksid. Mõeldud tehtud ja nii saigi olema, et meemõdu ja kaasa toodud meretagustel peentel veinidel lasti hea maitsta ja seda kohe terve suvi otsa. Sellest aga said aimu Eesti vanapagan ja Läti velns, kes oma vahel ühinesid ja hakkasid rehnungit pidama, et kuda varandus pihta panna vägilaste tagant. Panus tehti logistikale, ehk siis Kalevi poja, Sulevi poja ja Olevi poja latsudele, kes vedasid ja kantsid varandust ja nende salakaval plaan õnnestuski. Nimelt söötsid vanapagan ja velns vägilaste hobustele suurtes kogustes sisse vanu kivikõvasid kastaneid ja tammetõrusid ja hobused hakkasid ekskrementeerima ekskremente ehtsate suurte maakivide näol. Ja kahe ja poole kuuga suutsid hobused terve Lätimaa kivistunud ekskrementidega ära katta. Siit siis ka seletus, et miks Lätimaal on palju suuri põllukiva. Siis, kui lõpuks vägilased suve lõpuks peale pikka pidu hakkasid end koduteele sättima, siis ilmnes, et ratsudest olid saanud kurnatud setukad ja need ei suutnud isegi omal neljal jalal enam püsti seista. Latsple siis pidi aga ka tõdema, et ka temagi vägilas hobu on kuidagi väekahtaks ja viletsaks jäänud ja pole ka asja Eesti vägilaste varanduse vedamisel. Läti velns oli ka Latsple sise vägilad ratsule koerapööri lohtu ja põdrakanepid sisse söötnud mehe moodi, sest ka Läti veinsil oli Latsple sisega vana vimm ja viha kiskuda. Latsple siis pakkus aga välja siis hetkeseisu arvestades hea ja väärt lahenduse, et matame sõjasaagi maha ruhjast täpselt viie penikoorma kaugusele ja põhjatähe suunas, et hiljem varandusele järgi tulla. Ja lubas veel suisa tulla Eesti vägilastele saateks tali linna kohe välja, et oleks lõbusam. Ja viis penikoormat mõõdetigi välja täpselt ruhjast põhja suunas. Ja iga vägilane tegi oma maha maetud varanduse kohale väikese künkaga peale, et see seda pärast lihtsam oleks üles leida. Ja nii saigi kõik teoks. Varandus maeti maha ja Latsple siis läks koos Eesti vägilastega tali linna. Teel olles tarvitati ohtrat ka veel alles jäänuid veine ja muid meeli hägustavaid jooke. Ja nii jõutigi koos ja lõpuks tali linna. Kalevi poe kujus edasi Soome sortsi tütre juurde. Aga Latsple siis jäi linda juurde kuuks ajaks pere ja kodu mängima. Hiljem sündis lindal poeg, kes sai nimeks Töll. Rahvasuus ja vabadusvõitlejate eest seisena tunti aga kui suur Töll nime all. Hiljem, aasta või paari pärast läksid siis Kalevi poeg, Sulevi poeg ja Olevi poeg varandust ära tooma ja lausa vankrid olid kaasa võetud. Aga kohale jõudes selgus, et maapind oli ülesse songitud, kuhu oli ju varandus maetud. Teadegi, kes olid vahepeal varandusele küüned taha ajanud. Mõlemad pahategijad istusid koostori põrgus ja priiskasid ja pummeldasid ja tundsid suurt kahjurõõmu. Vägilaste varanduste nii kergelt ülelöömine andsid Läti velnsile ja Eesti vanapaganale lausa tiivad ja tundsid end mõlemad lausa taevaste inglitena ja muidu üllastegijatena. Aga Kalevi poeg, Olevi poeg ja Sulevi poeg, aimamata internatsionaalsete vanakuratite pahatööd, hakkasid nüüd süüdistama Latsplesist, et see on omastanud võõra vara. Kõigest sellest tõusnud suur tüli ja lööming, hiljem tekkinud ka veel vaenusõjad lätlaste ja eestlaste vahel. Ja sellepärast me näemegi neid kohti siin just sellisena, nagu nad on, sest Läti velns ja Eesti vanapagan songerdasid kogu maapinna koledalt ülesse. Aegajalt siiski ka siiamaani lihtsulelikud leiavad siit kandist mõne hõbeehte, tünni vitsa või kivistunud soolatüüka, mille maapind on välja andnud. Ja selline legend siis nagu siin. Nii, ja ausalt öeldes, et ma tõesti nagu arvasin, et see on tõesti tol momentil, et ma olin nagu väga kahtlen, et on mingi vanaaegne, mingi inimtekkeline, mingi selline koht on, ja kui ma natuke edasi sõitsin, siis mulle tundus, et see on lihtsalt nagu selline, nagu ütleme, et edaspidi on nagu hüljatud karjäär ja ma nagu ei pööranud sellele üldse tähelepanu. И здесь была такая легенда, чего этот возник Нилис, здесь это такое. Я все-таки думал, что это человеческое дело. Я смотрел, а куда эта дорога там больше пойдет. Вроде что-то есть, что-то вроде нету там. И такое. И немножко ехал, и вроде такое, что видно, что будто бы карьера такое, заброшенная карьера-то там. И думал, а зачем туда ехать, а вдруг я оттуда не выйду.
Надо опять этот круг какой-то странный сделать и буду состряться с песках. Я немножко туда ехал и повернул обратно и уехал. На самом деле это природное явление, все это такое, что мы видали здесь, это действительно такое. И этот опять ледяной период, и называется это Трумли. Оказывается, что это так. Ну вот выглядит как заброшенная карьера, здесь это внизу озеро такое и там. Вот я так и думал. And then here I'm thinking that yes, it's in here is a carrier, it's a sand or gravel carrier, and it maybe it's made it by humans made it. But no, it's a natural. It's a and it's not the human is not doing in here. Ja ma mõtlesin ka tõesti, et see on ikkagi inimtekkeliselt kõik need augud asjad, et kunagi siin mingil pimedal keskajal on siit midagi võetud või kangutatud või midagi niisugust või kuidagi tundus, aga ei, tuleb välja, et see on ikkagi looduslik asi. Ja vaatasin isegi, on pikk artikkel on olemas isegi, mis asi on trumlina selline asi. Et jah, põhimõtteliselt võib öelda, ta päris nii ka ei ole vist see asi. Voored ja allad, teda ei ole päris nimetatud. Voored on natukene vist ikkagi teised. Aga sellel nimetus on kohe Trumlin ja on kohe sellise artikli leidsin kohe, kus on nagu seda kõike kirjeldatud. Isenesest ma nüüd tagantjärele mõtlen, et võisin jah loll olla küll, et edasi ei sõitnud. Aga võibolla oleks pidanud sinna paremale poole sõitma või sinna poole kuhugi. Aga noh, mõtlesin, et no mis seal ikka nii väga olla saab, mõtlesin niimoodi, aga pärast kui ma nagu neid pilte nägin, mingisuguseid seal neid asju, kus kõiki kirjeldati seda kivide ringi ja seda asja, siis tõepoolest, et tundus nagu selline, tundus nagu päris äge olema, et oleks võinud, noh, mii. Aga noh, olgu, ikkagi käidud linnuke kirjas. Ну да, потом я, когда я здесь дома это видео сделал, я тогда начинал смотреть, а что там, какие-то там места, что там есть там через Google этот. И действительно, это природное такое, да. И с ледяной период, и что лед оттаялся, с ледяной воды, и все этот лед толкал, и даже какой-то из далеко идти, ну такое. Niiviisi siis selle asjaga, et jah, et ma nagu mõtlesin, et see on jah nagu see, ma mõtlesin tõesti, et see on inimtekkelised asjad on ja ei tunnud nagu otseselt selle peale, siis tega meilgi, noh, ütleme niiviisi, et noh, kuidagi niiviisi, et noh, öeldakse, et piusa, eks ole, et lähme, piusal on juba ilus, lähme vaatame sinna. Jah, on küll, aga see kõik on inimtekkeline. Kui inimene ei oleks seal midagi teinud, siis kasvaks seal tavaline männimets, nagu seal igal poolgi kasvaks. Ja arvatavasti on seda ilusat liiva, on seal kõik kohad täis ja siis me saimegi teada, et see liiv on sinna miljardeid aastat tekkinud sellest, et... Siit läheb ka tee sinna. Et see on miljardeid aastaid tekkinud tagasi. Mingi Skandinaavia vulkaanist. Ja tundub, et sinna paremale viib ka mingisugune tee, et see ei olnud ainus koht, kus need võibolla need trumlini asjad on või kuidagi niiviis. Need on ka nagu pikad, nagu voored. Ja siin on nagu voor on võibolla vales sõna, et kuidagi seal on pilte on välja toodud, et ja seal on muidugi välja toodud mingisuguse Patagoonia ja mingisuguse Chiili või mingitest nendest on seal jutt olnud. Mind paneb imestama, et ka seal on kunagi jääaeg olnud siis ikkagi. Nii, ja nüüd algab siis, sõit algab Mõisaküla poole siis. Et ega nüüd midagi muud ei olegi siis. Siis mis ma tahtsin veel sellest asjast rääkida, sellest 6. juuni sõidust,
et ma vaatasin pagan võtaks, et jällegi tugev tuul on vastu 11-12 meetrit sekundis, et kurat selle tuulega on väga-väga selline inimvaenulik või enesevaenulik üldse sõita. Ja siis võtsin siin ühe inimesega ühendust, mul ei tulnud korraga nagu meelde, tal on vahel vaja mööda Eesti selliseid osasid erinevaid ringisõite ja küsisin, kuhu sa sõidad võinu tol päeval ja siis ta vaatas, ta ajas alguses me rääkisime esmaspäevast ja siis me rääkisime natuke teistest marsuutidest, aga ka ligidalt, aga põhimõtteliselt ta sõidab mööda Tallinna teed pidi siis. Ja tuleb võtab hommikul mind jalgrata, tõstab endal pussikese peale ja siis viskab mu kosel maha ja mina sõidan siis koselt sealt, sõidan siis nii-öelda Raplasse. Ja siis jäävadki mul osa juba marsuudi asjad, mis mul hiljem on nagu plaanis läbi sõita, seal oli siis Kuimetsa ja Juuru, Juurus vist oli see Mahtrasõjamuuseum, et need jäävad mulle juba tee peal ette. Noh, mul on teilt juba ringid on välja mõeldud, aga eks ma sõidan teine kord ka läbi, seal oli veel mingisugune mõisa koht, olid veel tee peal, et ma vaatan seda asja täiesti, et see võib teitsa selline mõeldav olla, et ma teen seal juba nagu osaliselt juba mingi sõidu või sellise ringi teen ära. No näed, siin me näeme jällegi selliseid suuri kive näeme siin. Mille on tekitanud siis Kalevipoja, Sulevipoja ja Olevipoja hobused. Et sellepärast neid siis terve Lätima täis ongi. Ja siin on ka paremal pool on ka siis jällegi ja otse ees on ka siis jällegi sellised künkaid ja asju on nagu siis näha otse ees, et millest ma ei osanud siis nagu õieti aru saada, et mis asjad need tegelikult on. No võt see ongi see, et ma ei taha nagu varem vaadata täpselt, et mitte rikkuda nagu selliseid esmamulleid, et oleks nagu kõige ja kõigi kõike tead ja no see ei ole nagu huvitav alati ja õnneks isegi kui ma võisin siis teada neid asju ja need marsuudid on tehtud ju jaanuaris 2023 ja sõitan, eks ole, aprillis, selle on juba, eks ole, 4 kuud on möödas või 3 kuud või niiviisi. Ja loomulikult ei jää need asjad meelde. Ja nüüdki näiteks, nüüd oli selline asi, et nüüd üsna värskelt tegelikult ma siin alles eilegi vist veel, jah, või üle eile, ma mõtlen, kuna see oli eile vist, jah, veel toksisin navigaatoris, aigõusse toksisin, viimaseid marsuute toksisin, sisse jälgisin ja siis vaatasin kohti üle. Et sealt ongi nii, et alati tuleb mingisugused korrigeerida. Igaks juhuks on mingid mõisad, et ma ei pannud kuhugi mõisa ette mingit seda pöördepunkti või vahepunkti. Sellepärast äkki on sinna mõisa ümbere mingi aed ehitatud ja sa ei pääse sinna sisse ja nii viis. Siis hakkab arvuti või see navigaator hakkab karjuma, et ma ei saa sinna edasi sõita ja midagi niisugust. Ja siis oligi see, siis nagu kogemus on reetnud välja seda eelmine aasta, kui seal Türi juures seal sõitsin seal, siis seal olid mingisugust kohad, et kuhu ei saanudki tegelikult juurde. Aga punkt oli sinna kuhugi sisse pandud, nagu sinna mõisa aeda näiteks. No võt. Et siis niisugused asjad. Ja ilmad on ka muidugi jällegi terveks selleks nädalaks järgmiseks. Et ikkagi, et nüüd tahapaan võtaks mingite pikkade püks. No ma vist juba kordan seda siin, aga ikkagi. Nii, ja siin hakkabki meil lõppema siis kolmas osa. Isenesest ongi niivis, et ma olen ise ka nagu olen äärmiselt nagu selline hämmastunud või selline oma selle peale, et nagu kuhugi nagu ei, kõik käib nagu jube aeglaselt, aga lõpuks jõuab ikkagi kuhugi kohale. Aga ongi 90 kilometrine sõit ja 4 osa tuleb kohe kindlasti tuleb kokku. Siit on Eesti piirini on kuskil siit ainult 5 kilometrit. And here to the Estonian border is something 5 kilometers. I tak, et suudagi teeta 5 kilometrit tuleb tulka tuu Estonskova granitsa. Ilja magu aši piitsa. No, možet põid. No da, 30 kilometrit ešio jehat nada ilju kus seda.
et jah. He's disconcentrated at the trade itself and he has ended the third part is ja siin lõpebki siis kolmas osa ära ka kohal. Et jõuan veel 3. Juunil selle valmis teha.